Assalamu alaikum. Today we will learn times. Okay, page number 56. يسهو فيصل في الساعة الخامسة صباحا. يسهو فيصل. Faisal wakes up في الساعة الخامسة صباحا. ساعة الخامسة 5 o'clock. صباح morning. Faisal wakes up at 5 o'clock in the morning. يسهو فيصل. Faisal wakes up في الساعة الخامسة at 5 o'clock. When? صباحا. صباح means morning. Faisal wakes up at 5 o'clock in the morning. Okay. Second one. يصلي الصبح في الساعة الخامسة ونصف. نصف means half. يصلي الصبح. Faisal prayers. Which prayer? الصبح. صبح prayer. في الساعة الخامسة. At 5:30. Faisal prayers at 5:30. Which prayer? Subhi prayer. Okay. Sa'atul Khamisa 5 o'clock. Sa'atul Khamisati wan nisfa 5:30. Okay. Nisf 30. Half an hour. Next. Yuftiru fi sa'ati sabi'ati saba'an. Yuftiru. Faisal eats fi sa'ati sabi'ah at 7 o'clock in the morning. Which food? Yes, yuftir means breakfast. Faisal eats breakfast at 7 o'clock in the morning. Sa'ati sabi'ah 7 o'clock. Okay. Then Yaruhu ilal madrasati. He goes to school. When? Fi sa'ati sabi'ati wa rub'a saba'an. He goes to school at 7:15. Next, page number 57. رتب المواقف واكتب الجملة مرتبة بأدناه. Arrange the positions, then write the sentences in order to below. First one, يسهو فيصل من النوم. That is first one. Second one, يتولع فيصل. Okay. Third one, يصلي فيصل. Fourth one, يفطر فيصل. Fifth one, يستحم فيصل. Sixth one, يروح فيصل إلى المدرسة. It is the order. Okay, thank you.